Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин официаллӑ делегацийӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревре Пенза облаҫӗнче пулчӗ, пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. Михаил Игнатьев Канашра чукун ҫул ӗҫченӗсене ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. Йӗпреҫре вара халӑхпа пуҫтарӑнса канашларӗ. Шупашкарта Геннадий Айхин акӑлчан, швед тата норвеги чӗлхисем ҫине куҫарнӑ ултӑ сӑвӑ кӗнекине пахаларӗҫ. Икӗ кун Чӑваш Республикин официаллӑ делегацийӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Пенза облаҫӗнче пулчӗ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн унти пурнӑҫпа тӗплӗн паллашрӗ, пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме тӑрӑшрӗ. Кӑҫалхи ҫул культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май Пенза облаҫӗн кӗпернаторӗ Василий Бочкарев хаклӑ хӑнасене чи малтанах хулари чи сумлӑ вырӑна, киноконцерт залне йыхравларӗ. Тӳрех каламалла, питӗ хӑтлӑ кунта концертсем лартмалли виҫӗ пысӑк зал пур. Ҫак кермене хула 350 ҫул тултарнӑ тӗле туса лартнӑ иккен. Филармонин чи пысӑк залне 750 ҫын вырнаҫать. Орган залӗпе те Пенза мӑнаҫланма пултарать тивӗҫлипех. Асамлӑ кӗвӗпе кунта пӗр харӑс 200 ҫыннӑн киленмешкӗн май пур. Комплексӑн чи пысӑк залӗнче фойере куравсем, пултарулӑх каҫӗсем ирттермешкӗн питӗ меллӗ. Республика делегацийӗ Дизель-арена пӑр керменне ҫитсе курчӗ. Ара хамӑрӑн ҫавӑн йышши Шупашкарта ҫӗкленмелле-ҫке-ха. Пӑр ҫинчи вӑйӑсене курмашкӑн 5000 ҫурӑ ҫын пӗр харӑс пултарать кунта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӑхса ҫаврӑннӑ объектсене пысӑк хак пачӗ. Пирӗн патӑрти нумай функциллӗ универсаллӑ комплексӑн ӗҫӗнче Пенза хулин пуян тӗслӗхне тӗпе хурма сӗнчӗ. Ял хуҫалӑх производствипе паллашнӑ самантсем уйрӑмах асра юлчӗҫ чӑваш делегацине. Анат Ломово районӗнчи Аршиновкӑра 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх хӑватлӑ сӗт-ҫу комплексӗ хута янӑ. 4 пин те ултҫӗр сӑвакан ӗне тытаҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне 46 пин тонна паха сӗт тирпейлеҫҫӗ. Комплексра 112 ҫын вӑй хурать. Пирӗн пенсӑсенчен вӗренмеллех тесе шутлать Олег Мешков депутат. Чӑнах та кунти комплекс питӗ пысӑк. Ку комплекса тунӑ питӗ ӑнланса. Ку комплекса тунӑ ӗҫе, конечно, укҫа-тенкӗпе кунта нумай укҫа-тенкӗ хунӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнта каласшӑн ҫак процеса, ҫак ӗне выльӑха ӳстерес процеса кунта питӗ йӗркеленӗ ӑслӑ наукӑпа килӗштерсе. И вот кунти результатсем, кӑтартакан результатсем мӗн чухлӗсем сӑваҫҫӗ. Вӗсем, конечно, питӗ тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнта пӑхапӑр ӗнтӗ ҫак сӗт нумай сӑвасси паллӑ ӗнтӗ ҫак выльӑхсене мӗнле апат ҫитерессинчен. Кунта ҫак вӗсене выльӑхсене пӑхас технологи те питӗ ҫӳлти шайра. Ҫав пек комплекссем, конечно, хальхи саманара вӗсем кирлӗ. Пирӗн республикӑра та ҫав пек комплекссене курнӑ хыҫҫӑн те нумайрах ҫав пек комплекссене курмалла тесе каласшӑн, тухса ҫӳремелле, курмалла. Ҫав пек комплекссене курнӑ хыҫҫӑн, ҫав пек ӗне, ҫав пек ӗне выльӑхсен фермисене курнӑ хыҫҫӑн вот пирӗн настроенисем, куракансен настроенисем хӑпараҫҫӗ. И ҫав пек ӗнтӗ хамӑрӑн та ҫак ҫивӗч лайӑх шухӑшсем, ҫак ӗне фермисем тӑвас шухӑшсем пуҫра ҫуралаҫҫӗ. Даматте пӗрлешӳ кӑркка какайне тирпейлессипе тимлет. Ҫулталӑкне 60 пин тонна аш кӑларма хӑват пур. Фабрикӑра чӑх-чӗп те ӳстереҫҫӗ. Компани паха кӑркка ашне Инди Лайт брендпа Раҫҫейӗпех сутать. Пирӗн патран ытларах федераллӑ суту-илӳ сечӗсенче туянмашкӑн май пур. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑвашри лавккасенче кӑркка сутма тытӑнасшӑн. Питӗ пахалӑхлӑ какай. Эпир пӑхрӑмӑр, мӗнле вӗсене ҫитӗнтереҫҫӗ, кайран мӗнле пусаҫҫӗ, инкубаторри мӗнле ӗҫлет. Кайран ҫак продукцине паянхи куна суту-илӳ магазинсем урлӑ пирӗн пата ҫитеретпӗр терӗҫ. Мӗншӗн тесен вӑл продукцине эпир илсе килсе пурнӑ ют ҫӗршывсенчен, Европӑран, Америкӑран, ножки буши теҫҫӗ. Вӗсене пирӗн ҫиме пӑрахас пулать. Вӗсем пахалӑх япаласем мар. Ҫавӑнпа та эпӗ яланах хамӑн сӑмахсенче тӗрӗссине каланӑ, пирӗн шутламалла халӑх сывлӑхӗшӗнчен. Василий Бочкарев кӗпернатор хӑнасене регионӑн чи лайӑх инвестици лапамӗсемпе паллаштарчӗ. Пӳрнесене уйрӑмах тинтерех хута кайнӑ Арамеев технопарк кӑмӑла кайрӗ. Пенза хуҫи ку тӑрӑхра тӗпленсе пурӑнакан ӗҫчен чӑвашсем пирки мухтаса каласа пачӗ. Ҫавӑнпа туслӑха татах та ҫирӗплетме сӗнчӗ. Правительство ҫуртӗнче Михаил Игнатьевпа Василий Бочкарев пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев икӗ регион хушшинчи ҫыхӑнусем йӗркеленсе кайнӑшӑн питӗ хӗпӗртерӗ. Питӗ кирлӗ япаласем пире валли пур. Кам манпа пӗрле килнӗ министрсем ӗҫлерӗҫ хӑйсен коллегисемпе пӗрле паян хӑйсен отдельно программӑпа. Хула ертӳҫи Леонид Ильич Черкесов ӗҫлерӗ Пенза хула ертӳҫипе. Эпӗ шанса тӑратӑп, малашнехи пурнӑҫра пирӗн ҫак ҫыхӑнусам лайӑхланса пымалла. Эпир те хамӑр енчен вӗсен валли йӗркеллӗ лайӑх условисем туса паратпӑр. Ырӑ малашлӑха шанса тарават кил хуҫисем Пензӑра ӑсталакан апаш культурин символне автана тата ку тӑрӑха сӑнлакан медальсен пуххине ырӑ кӑмӑлтан парнелерӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулипе Йӗпреҫ тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Мӑнӑ хулари чукун ҫул ӗҫченӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем валеҫрӗ. Ун хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев Йӗпреҫе ҫитрӗ. Райцентрти Асамат кӗперӗ суту-илӳ ярмӑрккин ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ, ҫынсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Малалла тӗплӗнрех. Канаш хулинчи чукун ҫул ӗҫченӗсемшӗн тата авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тинех кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Вӗсем ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗҫ. Питӗ пысӑк, питӗ хитре, конечно. Тирпейлӗ, лайӑх тунӑ ӗҫ йӗри-тавра Питӗ лайӑх, питӗ савӑнатпӑр. Мӗн квартирлӗ, квартира. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Канашри чукун ҫул вокзалӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, ӗҫченсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикипе Раҫҫейри чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве ҫирӗплетрӗ. Паянхи куна Раҫҫей Федераци чукун ҫулӗпе килӗшӳ пусни пирӗн предприятисене, организацисене парать хӑйсен продукцине, вӗсен компанинче конкурсра хутшӑнса сутмашкӑн. Ытларах сутмашкӑн. Эпир кашни ҫул пӑхса пыратпӑр, хаклатпӑр пирӗн ҫыхӑнусем мӗнле шайрине. Тата тепӗр ырӑ хыпар. Михаил Игнатьев ҫитес ҫулсенче Раҫҫейре пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулне тума тытӑнасси пирки пӗлтерчӗ. Ҫак ҫул пирӗн республика урлӑ сарӑлса выртнӑ май Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн тата тепӗр ҫӑмӑллӑх уҫӑлни пирки палӑртрӗ. Ун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Йӗпреҫ районӗнчи Асамат кӗперӗ суту-илӳ ярмӑрккин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Где был Иван? Вот ключами. Ходи ӗҫлене? А, я с ума Процент не морать? Килте тоже, да? Да. Мӗн-мӗн усрады? Бройлер было, да? Бройлер, квагал. Каять? Квагал да сутрым, чикса сутрым. Килти кайӑксем пахалӑхӗ лайӑхрах. Лайӑхрах, ҫавӑнпа та илеҫҫӗ. Йӗпреҫсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ялсенче ҫулсем начар пулнипе кӑмӑлсӑр. Эпир Андрюшевӑран, Харманинский поселенинче сельство. Пирӗн ҫул турӑҫӗ. Ҫав ҫула мӗне турӗҫ те, тумпа сарчӗҫ те, хӑйӑр сапрӗҫ те, халь ҫӑраппӑр анчах ҫав ҫуркуннепе кӗркунне темелле. Унтан тепре хурамалла кайрӑн. Лачака, тумта ҫӑраппӑр, лачака та ҫӑраппӑр, тем те ҫӑраппӑр унта. Вот ҫав вопроссене решать тума пулать, ҫитеппӗр эпӗ. Но пирӗн программа тӑрӑх мӗнле, значит, тӑмпа хӑйӑрне сармалла пулман, проектпа пулман пулсассӑн, ӑна йӗркеллӗ мар тунӑ ӑна, тунӑ пулсан туса пӗтермелле пулнӑ. Пуҫламан лучше ҫерем выртатчӗ, вӗсем ҫем пек ҫӗрмеҫҫӗ вӗсем. И паянхи куна вӑл, мӗнле калас пулать, орган властьсем вӑрҫмаҫҫӗ тесе калас пулать. Пирӗн асфальчӗ вӑл клуб пур-ки ялта, магазин пур-таки, фельдшерско-акушерский пункт пур-таки. Ҫавӑн патне эпир ҫитеретпӗр. Ыттине валли укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ӑҫта паянхи куна пирӗн ҫавӑн пек культурӑллӑ объектсем патне ҫук, ҫавӑн патне пирӗн пӗрремӗш хут асфальтне хурмалла. Йӗпреҫри ача сачӗн ыйтӑвне ҫӗклекенсем те пулчӗҫ. Поселокри 300 ачана йышӑнакан ача пахчинче юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗчӗкскерсен килте ларма тивет. Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Чугаров ача сачӗн маччине юсани пирки ҫакнашкал чӑрмав пулнине пӗлтерчӗ. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ача пахчине хута яма шантарчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Йӗпреҫ районӗн социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ-хӗлне халалланӑ канашлу ирттерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Снежана Тимофеева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ. Шел те, вӑл 2006 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та пире валли тӗлӗнмелле тупра хӑварчӗ. Айхие халалласа Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче акӑлчан, швед тата норвеги чӗлхисем ҫине куҫарнӑ унӑн ултӑ сӑвӑ кӗнекине пахаларӗҫ. Геннадий Айхи хайланӑ вырӑс сӑввисене ҫак кунччен алӑ чӗлхене куҫарнӑ. Нумай пулмасть кӑна унӑн чӑваш сӑввисене те тӗрлӗ халӑхсене ӑнланмалла ҫырма пуҫланӑ. Чӑн малтан пултаруллӑ поэтӑн швед чӗлхи ҫине Микаэль Нюдаль куҫарма шут тытнӑ. Вӑл ыйтӑва ҫӗкленипе Геннадий Айхин ултӑ сӑвви акӑлчан тата норвеги чӗлхисене куҫарнӑ. Литература музейӗнче шӑпах ҫав сӑвӑсене куҫаракансем Микаэль Нюдаль, Питер Франц тата Анника Бэкстремпа Гуннар Вернес килсе ҫитнӗ. Питер Франц сӑвӑсене акӑлчан чӗлхине куҫарнӑ чух пӗчӗк йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Чӑнахах та, эпӗ Геннадий Айхин сӑввисене куҫартӑм, анчах пахалӑхӗ пирки ним те калаймастӑп. Лайӑх ҫыртӑм-ши, начар-и, хама хам хак параймастӑп паллах. Чӑваш ҫырулӑхӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ, ҫавӑнпа тимлӗ пулма тӑрӑшрӑм. Шел пулин те, эпӗ чӑвашла ӑнланмастӑп. Ҫавӑнпа та пӗрмай Микаэльпе тата Эва Лисинӑпа канашлусем ирттертӗмӗр. Ултӑ сӑвӑ кӗнеке презентацийӗнче куҫаруҫӑсемпе хӑнасем Геннадий Айхин пултарулӑхӗпе тепӗр хут паллашрӗҫ. Ку е вӑл сӑввӑн пӗлтерӗшне пӗр-пӗрне уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Поэтӑн йӑмӑкӗ Ева Лисина ҫыравҫӑ ҫӗнӗ кӗнекене кӗртнӗ сӑвӑсемпе паллаштарчӗ. Тӑван пиччӗшӗ ҫутта кӑларнӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене йӑмӑкӗ ура ҫине тӑрса хӑйӗн чӗри витӗр кӑларса вуларӗ. Ах, ҫӗрулми аври, вӑл шаннӑ, таткаланнӑ, тӗл-тӗл тӑпра хури тӗл-тӗл типсе саралнӑ. Сар ҫулҫӑ ҫулӗсем ун ҫийӗпе иртетчӗҫ, ӗнер анчах вӗсем сив ҫил ҫинче чӗтретчӗҫ. Ева Лисина сӑвӑсене вуланӑ хыҫҫӑн Михаил Нюдаль тӳрех унӑн куҫарӑвне презентацине килнӗскерсене шведла вуласа пачӗ. Så sent som igår stod de och skalv i den kalla vinden. Men så i morse kom frosten och gjorde vägar och stigar till ett virrvarr och fårornas raviner till ett gytter av brustna broar. Сӑвӑсем ҫак самантран виҫӗ чӗлхепе янӑраҫҫӗ. Чикӗ леш енче пурӑнакан халӑхсем ҫак кӗнекене алла тытса пирӗн чӑваш поэчӗн шухӑшӗсене пӗлме пултараҫҫӗ. Чи малтан но тӗнчере тейӗпӗр, Европӑра айхине ун хӑйӗн вырӑсла ҫырнӑ сӑввисем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. А кунта пуҫласа пӗрремӗш хут унӑн чӑваш сӑввисене ултӑ сӑвва куҫарнӑ акӑлчанла, норвегла тата шведла. Вот ҫамек пӗчӗк кӗнеке. Паян куна эпир ӑна паллашатпӑр ҫав кӗнекепе темелле ӗнтӗ. Ну, ку пирӗншӗн мӗнле каламалла, интереслӗ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпир яланах шутланӑччӗ вот икӗ айхи пур тесе. Чӑваш айхи, вырӑс айхи. А кунта халь вӗсем, мӗнле каламалла, вӗсен пӗрлешеҫҫӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Атнер Хусанкай шухӑшӗпе куҫару ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Сӑвва ку е вӑл чӗлхе ҫине куҫарсан унӑн янӑравлӑхӗ тата пӗлтерӗшӗ улшӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршывран килнӗ тӑватӑ куҫаруҫӑ чӑваш халӑхӗшӗн питӗ сумлӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫакна ултӑ сӑвӑ кӗнекине алла илсе кашниех ӑнланса илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Шупашкарта пӗрремӗш хут ӑмӑртусене хутшӑнакансене хавхалантаракан ушкӑнсен хулари тупӑшӑвне ирттереҫҫӗ. Америкӑра ҫав спорт вӑййине черлидинг ятпа пӗлеҫҫӗ. Унта кашнинех илмеҫҫӗ. Ҫыннӑн вӑйлӑ, илемлӗ тата кӗлеткипе те ҫирӗп пулмалла. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пысӑк форума халалласа черлидер ушкӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекен хӗрсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем икӗ ушкӑна пайланӗҫ. Тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш класрисем тата вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класрисем уйрӑм. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче шкулти этапсем, унта пултаруллисем пӗр ушкӑна пухӑнса ытти шкулсемпе тупӑшӗҫ. Шупашкарти вунтӑххӑрмӗш шкулта пӗрремӗш утӑмсем кӑна тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйне евӗрлӗ хусканусене вӗренсе ташӑ лартаҫҫӗ. Паллах, ахаль ташӑ мар. Кунта гимнастика, акробатика тата шоу элеменчӗсем те кӗреҫҫӗ. Чи лайӑх ташлакан пилӗк ушкӑн финалта тупӑшӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум уҫӑлнӑ кунне палӑртӗҫ. Черлидерсен финалӗ авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче «Энергия» стадионта пулать. Ҫӗр-ҫӗр ҫын, ватти те, вӗтти те тухать ҫак шӑматкун Шупашкарти «Энергия» стадиона Советская Чувашия хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем кӑҫалхипе 76-мӗш хут чупӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх эстафетӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, министрсемпе депутатсем, журналистсемпе ачасем тухаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи пекех пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илме тӑрӑшӗҫ. Эсир те пирӗнпе пӗрле ӑмӑртма ыран «Энергия» стадиона килме пултаратӑр. Чупу вунӑ сехетре пуҫланать. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме сӗнетӗп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.